Эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго иргадулаб «ТӀабигӀаталъул бечелъи» абураб передачалде. Жакъасеб передачалда дие нужее, хӀурматиял телевизорлъухъ балагьулел, бицине бокьун буго мочӀохъ хӀоралъул хӀакъалъулъ. Гьайбатаб ва гӀажаибаб Дагъистан. Абизе ккола гьанир рукӀин цогидал бакӀазда данде туристазе унго-унгояб ракь. Гьава-бакъалъул бицаниги, тарихиябгун этническияб рахъалъул балагьаниги, Дагъистан буго риидалил, хасалил спорт бокьулезе, экстремальнаяб тайпа бокьулезе данде кколеб ракь, гьединго этническиябги тарихалъулги бечелъи бугебги. Туристал гӀемер рачӀунеб районазул цояб буго нилъер район. Бищунго гӀемер туристал хьвадулел бакӀал ккола Тобот, Илълъа-лъар, ЦӀолокь каньон, Макьасда, Бергьенлъиялъул фонтан, Наиб ХӀажимурадил цӀар кьураб парк, Социалистическияб ЗахӀматалъул БахӀарзазул парк, Хал гьабиялъул байдан ГӀакаро магӀарда, Макьасда къварилъухъ. Гьезда гьоркьоб бищунго берцинабилан дица толеб мочӀохъ хӀорги. Кин гьеб лъугьараб? 1963-абилеб соналъул 28-абилеб сентябралъ ИчӀгохӀ абураб мегӀералдаса байбихьана хъущтӀун ччукӀун бачӀине мегӀер. Гьеб ччукӀана 8 суткалда жаниб, 250 метраялъ цебе. Гьедин цебе бачӀун, плотинаги лъугьун, лъугьана гьаб хӀор. МочӀохъ росу ккола сверун мугӀруцаги къараб айсеверияб рахъалдаса гӀочӀло ва къелба бугеб рахъалдаса тӀанусдерил. Кинабниги мугӀрузул борхалъи буго 2205 метра, хӀоралъул халалъи 1 километраги 300 метраги, гӀеблъи 30-ялдаса 400 метралде щвезегӀан, гъварилъиги 20 метралдаса 50-ялде щвезегӀан. Гьоркьохъеб къагӀидаялъ ралъдал уровеналдаса гьеб ккола 1601 метраялъ борхалъиялда бугеб. Гьениб хӀор лъугьиндал, ай 1963-абилеб соналъ биччана Казино ямалдаса форель. Абула гьениб бугеб форель хекко кӀудияб гӀолеб ва цӀайи бугеб лъугьунилан. ХӀатта ччугӀил цӀайи букӀунила 2 килограммалде щвезегӀан ва бащдаб метра халалъи бугелги. Абизе ккола гьаб хӀоралъ регионалъего лъикӀаб тӀабигӀаталъул шартӀал чӀезарулеб рукӀин. ХӀатта хӀоралъул лъим буго бацӀцӀадаб, ай лъикӀал минералал гъорлъ бугеб. Узухъда гьеб бакӀ ккола риидал росдал магӀишаталъул бутӀаялъеги пайда кьолеблъун. Гьединго хӀор ккола батӀи-батӀиял дуниялалда дагьлъулел ругел хӀанчӀазеги унго-унгояб бакӀ. Гьеб киналъго бачӀинабула цо рахъалъ хӀинкъиги, плотинаялъе жагъаллъи ккеладайин абураб. Гьеб ккечӀого букӀине, гьелда тӀад чӀун, гьелъул хал кквей гьабун, гьелъул тӀалаб гьабун руго росдал церехъабиги. Ахираб заманалда жаниб гӀемерлъана нилъер районалде рачӀунел нилъер тӀабигӀат бокьулел туристал. ХӀатта вирус букӀиналъ къватӀир ругел хӀукуматазде нухги къан, цӀикӀкӀана пачалихъалда жанирго ругел бакӀазде ине. Гьаб хӀорги ккола туристазе бокьулел бакӀазул цояб. Гьаниб букӀуна риидал тӀадхъелал, катамаранал, лодкаби. Риидал 21 градусалде щвезегӀан лъел хинлъиги бахуна. Хасалоги гьаб ккола хӀухьбахъиялъул центр, хасго конькабазда хъищтӀизе бокьулезе. ХӀинкъизеги кколаро гьаб цӀералда, гьаниб чӀвала бицатаб цӀер. ЦӀералда тӀад бугеб гӀазу бииндал, хӀоралъул берцинлъиялъ гӀажаиблъизарула. ХӀатта тӀинугицин бихьула, тӀасан балагьун. РахӀаталда хъизамалгун рукӀине бокьаразе гьанир руго шатёрал, бухӀилаго квен, амма гьединаб хӀухьбахъиялъе цебеккун ахӀизе, лъазабизеги ккола. Нухалъул бицани, нухги гьанибе хъилтӀун, гӀатӀид гьабун къачӀараб буго туристазе рачӀунезе квал-квал букӀинчӀого букӀине. Ниж щвана гьоболлъухъ «Меседил ччугӀа» абураб туристал къабул гьарулеб шатёралде. Гьабуна гара-чӀвари гьелъул администраторгун. Абизе ккола, тӀоцебе гьаб «Меседил ччугӀа» абураб гӀуцӀи ччугӀагӀизавулеб бакӀ букӀараблъиги. Гьаниб буго туристазе гьуинаб ва тӀагӀамаб квен, экопродукция, кинабниги гьезие чӀезарурал шартӀал. Узлипат, бокьилаан бицани, кидаласа нахъе нужеца байбихьарал туристал къабулайзе? Нижеца туристал къабулайзе бихьана гъоркьисала январалъ. Дун тӀоце, ниж вообще рукӀана Москвалда гӀумру чагӀи, гӀемер 11 соналъ дова хӀалтӀулел, дова гурел чагӀи рукӀана. Просто отпускалъ ячӀараб жоялда цӀа бокьулаан ВДНХ-алде, катокалде ине, кататься гьайзе, жо гьайзе. Интерес ккана, давай дис конькаги росун, гьаниги сдавать гьалил прокаталъе. БитӀун как раз 10 января, рана конькаги багажникалъ жани машиналъул, лъана ХӀорил гӀалде. БитӀараб бицани, тӀоце конькаги сдавать гьайзе цӀа неудобно букӀан дихъа. Гьанже рачӀин лъугьана гӀадамал, дадаккун уже кинал кататься гьайзе. Амма битӀараб бицани, вообще кататься гьайзе лъалев чи нагагьги вукӀинчӀо нилъер Хунзахъ районалъулха. Конькаги реккулел рукӀана, хвезулел рукӀана, но потихоньку научиться гьуна кататься гьайзе. ИлдасхӀа хадур ракӀал ккана, давай туристал принимать гьалилан, гьедин гъотлъиккун-гъотлъиккун гьанир хутӀанха ниж. Ну, пока гьанир руго, юрта заказыван, домик на воде нижер, гъваги принимать гьуна нижеца идал гӀадамал, обед гьабула, катамараналда кататься гьула, гьани конькай, тюбингал хасало, ну, какие-то условиял чӀезун, гӀадамазе интересный жал гьабунха нижеца. Киса-киса рачӀунел туристал? Туристал вообще нилъер Дагестан гьаб ахираб заманалъ цӀа популярный лъугьун буго, гӀемерал Россиялъа рачӀуна, гӀемерал рачӀуна гьаб 10 къоялъ, хасалил 10 каникулазул къоялъ гӀемер чагӀи рукӀана Россиялъа. Питер, Тюмень, Москва, киса-киго, Волгоград, вообще со всей России рачӀуна. Ну, бищун гӀемер дида кколаха Москва, Питер на первом месте. ГӀемер чи цӀа довольный рукӀуна, цо нухалъ нижехъе вачӀарав чи обязательно кӀиго нухалъ вачӀун вукӀунаро, лъабго нухалъ. Гьедин рекӀее асар гьабула. Да, гьедин рекӀее асар гьабула. Хасалихъ рачӀун рукӀарай ясалъ бихьана каток, 1 января бихьун, гьеб къоялъ билеталги росун, гьел ясал тӀаде щвана кататься гьаризе нижер гьанив на самолёте. Уже гъобго къоялъ жоги росун, билеталги росунха. Гьедин цӀа бокьула нилъер гьани туристазеха. Багьа-къадаралъул бицанани, щиб данде кколели гьел туристазе, щиб букӀунеб жо? БитӀараб бицани, багьа-къадар нилъер гьани учуз буго кинабго жо. Нижеца гьабураб услугалдаги разилъун гьез даже чаевые кьола. Был такой, букӀана гьадин случай, цо чияс вачӀана дида аскӀовеха турист, жиндила дур карточкалъул номер къваригӀун бугила. Он, дуй щай дир номер? Жиндил дуй, дихъ гьечӀила наличкаха, дие дуй чаевые тезе кьун бугила. Дица он, нижер гьедин гӀадат гьечӀила, нижеца кӀвараб гостеприимносталъ гӀадамал принимать гьабули кьезе кколарилан. Всё равно чӀечӀого гьев чияс дир карточкалде 2000 гъурущ рехана. Гьагъадин гӀадамаца до такой степени цӀа довольный рукӀуна, къватӀиса гӀадамалха. Нилъералги рукӀуна. Катамараназул багьа буго нижер, катамаранал риидал рукӀунеха, лъетӀа рукӀуни, гъозул багьа букӀана 150 рублей час. Конькаби 200 рублей час, тюбингал бегьула на целую толпалъе, ну, группалъе босиха, 300 рублей час буго эзул багьа нижер гьани. Бегьула обед заказайзе, чай заранее. РачӀар чай, вакъ вачӀар чи нижеца виччаларо, кваназеги гьун, гьаниса, ну, ругоха условиялда тӀоритӀул нижеца. Цоги нижер планалда бугеб жого, гъоркьисел нижеца риччан рукӀана санкаби, машинал хадуги ран, пяти-семиместный санкаби рукӀана на скорости. Но битӀараб бицани, исан ниж рисковать гьайчӀо, гъоркьис букӀана нижер цо случай, бох бекарай. Гьединлъидал ниж рисковать гьайчӀо исан гъол риччазе на скорости. РакӀал буго, Аллагьас хъван батани, чуги бачун, чуялда хадуги ран санкаби, безопасносталъ лъималги жо рекӀинезе, хӀортӀаса гьеб чу биччазе. Гьедин буго нижер планалда. Гьебги букӀинего скоро нижер хӀортӀа. И парапланалдаги кататься гьайзе вокьар чагӀазе, гьебги услуга цӀияб бачӀун буго, гьелдаги кататься гьайзе бегьула обращаться гьайзе. Гьелъул багьа буго 2000 гъурущ, с видеосъёмкой 2500 гъурущ. Нижехъе рачӀуна батӀи-батӀияб турал, Басир тур, гьенхала, Добро тур, Нереал тур, ну, где-то микьу-ичӀу, Кунак тур, гӀемер турал руго нижехъе рачӀунеха. Ну, заранее договориться-ги гьабун рачӀунаха. ГӀемерисеб щиб сезоналъ гъол рачӀунел, идалищ, хасалищ, кин цӀикӀкӀун? Вообще, нижер удачный бакӀ буго аб, то, что всесезонный, он гвейла. Единственное, нижехъе рачӀунаро где-то ноябрь, чуть-чуть туристал гьечӀеб заман буго. Ноябрь, декабрь. Гьеб кӀиябго моцӀги и апрель, май. Остальное время бищунго гӀемер рукӀун, конечно, риидалаги, январь, февральги. Бищунго гӀемер туристал рукӀунеха. Гьез гӀайиб чӀвалеб жо бугищ гъоб условиялда банха, мисалалъе босун? Нет. Вообще, къватӀиса рачӀар туристазе къваригӀун букӀунаро роскошь, гостиница или кутака гьедин жал кьолар, гъозе гьоркьоб простота, наоборот, вот, гьаб природа, гъозе тӀокӀаб жо къваригӀунаро, гъозе гьале гьаб мугӀрулги, гьаб хӀорги, щобал, вот эта природа бугони, гъозе никакой гьеб жо къваригӀунаро гъозе. Вообще эмоциональный чагӀи руго кутакалда къватӀиса рачӀар. Ну, нилъеразул цо дагьаб букӀунаха, нилъеразе бокьула вот это роскошь, вот это всё, нилъеразе бокьула. Гьеб чӀезабизе ракӀалда бугищ нужеда щибниги тӀаде базеха, гьел къаси регун рукӀине, мисалалъе босун, гьедин? БитӀараб бицани, ниж гӀемер ургъан, дунги росги, нахъ руссинил Москвалде хӀалтӀизе или анида чӀелал. Всё-таки нижеда ккана росу, нилъерго ракьалда гьабураб жо баракатги букӀинила, и бигьаги буго, гӀагарлъиги аскӀоб буго. Нижер гӀемер планал руго. Нижеца уже запустить гьабун буго нижерго гостевой дом МочӀохъа. Запустить гьабун буго нижеца нижерго тур, «МочӀохъ турилан тур запустить гьабун буго, щайгурго гӀемер час гьикъулев вукӀана, кин нужехъе щвей рачӀин бегьулищ, кин условиял, кинабго жо, нижеца гьезие транспорт, еда, коньки, кинав чӀезабун буго, нижерго «МочӀохъ тур» открыть гьабуна, биччана, запустить гьабун эбги. Цоги буго цӀакъ интересный проект нижер, гьеб реализовать гьабизе кьун буго дие кутакалда, дир рос вуго Хиндаха. Нижер гъоба буго цо кӀудияб минаха. Пустует, просто щуниги гӀумруги гьечӀеб кӀудияб мина буго. Гьеб минал жани нижер бокьун буго пеший тур гьайзе МочӀохъги Хиндахъги соединить гьабул кӀиябго. Пеший тур гьаниса гъобе рохьоса гъоркьеги ун, гъоба как этот самый, гӀадамалги риччан. Нилъер районалда гьечӀеб жо буго гьеб. Гьеб жо гьечӀо, но на самом деле цӀакъ берцин бакӀал руго гьени, гьебги буго нижер проекталда. Ну, руго, гӀемерал всякий планал руго нижер развитиялъе. Экологически бацӀцӀадаб ва химикатал гъорлъ гьечӀел нигӀматал дуниялалда гӀемерго гьечӀилан абуниги бегьила. Хасго гьезул мукъсанлъи букӀуна чӀахӀиял шагьаразда. РацӀцӀадал нигӀматал нилъер районалда гӀемер руго, гьебги ккола пурчӀнал ва лъолъол хьон, курак, гьоцӀо, бакъвараб гьан, бакь. Мисалалъе, хьон цебе хӀалтӀизабулеб букӀана ракъи кквеялъе, гьединго абизе ккола гьеб нилъер черхалъе рухӀ букӀине, квешаб унтуда данде къеркьеялъе, тӀом цӀвакун букӀиналъе, гьурузе ва гьеб гуреб цогидазеги лъикӀаб букӀин. Лъазе ккола гьеб гӀемераб квине бегьулареблъиги, бетӀер унтун ракӀ сверизе гьабулеблъи. Аслияб къагӀидаялъ хьон хӀалтӀизабула куракудал карщалда цадахъ, урбаги гьабун. Гьединго лъабго сон базегӀан лъимадеги кьезе беццараб гьечӀо, аллергия кьезе рес букӀиналъ. ГьоцӀоялъул черхалъе рукӀунел пайдаби лъидаго лъалеб батила, гьединго бакь, гьанги. Хъублъи, химикатал, консервантал, красителал гъорлъ гьечӀеб рацӀцӀадал нигӀматал ккола гьел. Гьединаб букӀиналъ нилъер нигӀматазде хасаб бербалагьи букӀуна тӀаде рачӀунел гьалбадериеги. ГьабсагӀат дида вихьулев вуго нилъер нигӀматал: хьон, гьоцӀо, гьаб нужецаго гьабураб, гъозул, туристазул интерес букӀунеб? Интерес букӀуна. БитӀараб бицани, риидала дир вообще заман букӀинчӀо гьебго заниматься гьазе. ГӀемер чи вукӀунан, кинацаги гьикъулев вукӀана, нужер гьениб букӀунарищил бичизе щай лъолари травы, те же травы, чабрец, гьаб сабгӀан тарщикӀул олхъинтес магӀарулъ гъоб, гьелго урбаял, гьоцӀо, гьедин жал, битӀараб бицани, дир заман букӀинчӀо. Но щас, гьанже дида ккана щай бичиларилан, гьеб буго кинабго нижер гьаниб буго гьобо, водяная мел, гьаб лъетӀа хӀалтӀулеб гьобо буго, гьелда гьабура миндаль, абрикосовые косточки, хъахӀа хьон, чӀегӀералъул хьон, короче, кинабго буго, курак. Курак. Куракги жоги нижер буго, Хиндахъ ах буго, Гъвасай буго нижер бакъвара курак. Гьеб кинабго жо нижерго экопродукция буго. Цоги нижеца колбаса сушёная бичулев вукӀана, мясо, битӀараб бицани, гӀемер за один день нарасхват лъугӀулан вукӀара, даже Тюмень, гьехал къватӀир рикӀкӀад-рикӀкӀад руги, Москвалда ритӀана нижеца посылка киски ритӀа, просто чисто пока физически успевать гьолечӀо. А так в дальнейшем буго цӀакъ кӀудияб планал именно по всей России доставка гьабизе именно экопродукция. Нилъер гьаниб бугеб продукция кутакал бокьула къватӀиги. Ну, нилъер гьанисаги заказ гьабулаха росулъ, ТӀануси сон-сон, хала, чанги росулъ гьанисаги заказ гьабулаха, хьунги жоги. Нижехъе рачӀар чагӀазе нижеца бесплатно чӀезабун руго гьалал костюмал, гьаб буго казахский костюм, гьаб узбекский, там бурка, папаха, всё такое, гьеб кинабго жо буго бесплатно, гьазие нижеца чӀезабунха. Гьазие интерес букӀинха. Цогиде ажветлъилан гьаб юрта щай именно юртал гьикъун, жеда нижеца заказ гьорайлъун, щай гьаб установить гьорайлъун. Юрта заказ гьазе, гьеб идея букӀан дир росасул. Давай гьайзугили что-то необычный жо, да, необычный жо. Дун, ну, гӀемер бакӀалда щвара жо гьурахъ, ну, дунго жеги юрталда йикӀинчӀо. Чанги жо бихьа, но юрта дид бихьун вугӀо. ЦӀа бокьан киназе гьеб идея, цо кӀияли бугони, битӀахъе хӀорила гӀалдаса квачан холаго хасало гьечги хинлъун букӀунлъал жаниги рачӀун, гьадов чӀезе, кваназе условиял рукӀине, самый такой интересный, необычный жоги он заказ гьорна нижеца гьаб юртаги. ГӀемер гьанир рачӀар чагӀазул букӀуна гьадина возмущениел ониги белаха, мусорил о. Вообще дир буго гьадина обращение нужедехунха. Нужедаги хадуб мусор бакӀарил о. Ну, це букӀарал данде гьанчи изан порядок буго, гӀадамаца бакӀарул буго жодо хадуб мусор. Но в основном нижеца бакӀарулаха, гьаниб бан тара мусорги кино жоги почти каждый день нижеца собиратул гьеб мусор. Гьари буго нужеда хадуб бакӀаре мусорил о. Сверухъ мегӀер гӀалахалъ, гъветӀ хералъ, мугӀрул щобаз берцин гьабураб ракь буго гьаб. Кирехун балагьаниги, пана гьарулеб гьайбатаб, рекӀее асар гьабула гьаниб унго-унгоял тӀабигӀат хирияв инсанасе. Жакъа къоялда жанибги гьаб хӀор ккола туристазе бокьулеб тӀабигӀатазул бечелъабазул цояб. Риидала лъедезе бокьулезе, хасало, хасалил спорт бокьулезе, гьаб буго унго-унгояб бакӀ. МочӀохъ хӀор ккола цохӀо росдал гуребги, тӀолго районалъул чӀухӀи. Всем добрый день. Меня зовут Раисат, я являюсь гидом турфирмы «Шангиреев Тур». И вот сегодня с группой мы приехали на прекрасное Мочохское озеро. Мы не первый раз с группой здесь. В неделю почти три раза мы приезжаем увидеть это необыкновенное озеро, которое заледенело, которое действительно очень радует всех гостей, и не только гостей, конечно, Дагестана, но и самих жителей Дагестана своим льдом, куда можно приехать, покататься, отдохнуть с семьей. Действительно, озеро очень интересное, необыкновенное. Мы здесь бываем и летом, но и не только в Мочохе. Мы ездим и в Матлас, увидеть прекрасные матласские водопады, также, конечно, и хунзахские водопады. И самый красивый — это водопад в Хунзахе, я считаю, все-таки 70-метровый Табот, один из самых красивых водопадов у нас в Дагестане. Хунзах сам очень красивый район, необыкновенный, интересный, но самое главное, гостеприимный. По Хунзаху, конечно, и очень-очень впечатляет Табот. Все, когда видят такой водопад, конечно, очень впечатляет. Но, честно говоря, меня в первый раз впечатлило озеро. Я приехала сюда года три назад, и когда увидела это необыкновенное озеро среди гор, мне очень-очень понравилось, меня впечатлило озеро. Ну, а многих, конечно, впечатляют водопады. Водопады всегда красивые, интересные. Я желаю всем, конечно, добра, мира, любви. Но сейчас самое актуальное. Я желаю всем здоровья. Будьте все здоровы, тем более такая пандемия, такая угроза жизни везде. Я желаю, чтобы все были здоровы. У нас, не только у нас в Дагестане, конечно, по всему миру. Все будьте здоровы, сейчас это самое актуальное. ГьабсагӀаталда жаниб бищун квал-квал гьабулеб жолъун ккола гьава-бакъ хиси, ай хасел, сон анагӀан хинаб бачӀунеб букӀин, гьединлъидал хӀоралда чӀвараб цӀер биунебги букӀин. Кин букӀаниги хьул буго нилъер тӀабигӀат ва маданият бокьулезул рачӀин дагьлъиларин абун. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.